lake nelitum Lorulangso red light, red area pu nangkipu la, women KSA, women KSA atum laso nangkejong aphuthak si nelitum pini media bitum aphan choklo. Lasi alanglitum nelitum kachohang ateng pen alanglitum kevang pen alanglitum aphan suri suri akardom pajir-iklo, ba choro-iklo, suri suri akardom choro-iklo. Lasi pini nelitum ining dukpik athe red light area pute kijum mesa alam kalilo. Red light area pute kahingno, ne kahingno thektik area lo. Te lason pulote nelitum sarpi sarpo do, ako klemang phar do, non kethurji ave nelitum latum kosonsi mahang achiklang puma. Ning dukpik. Alam karjulong pen ta nelitum ning dukpiklo laso area ke. La-an kahingno lo ma nelitum Lorulangso area, red light area an kehok. Lasi la women KSA atum nelitum aphan diya nangchohang nangji. Jongsi ahok pulote nanglitum la amonit sungra, amonit nangnemoi, komat ma kechokche abang aphan nangnemoi. Nanglitum la pine kejong tap karjulong pu chole red light area nangkehok. Nelitum ning dukpik dukpik hanyang. Si laso area police adung, angpen kadokave ladak ke VIP area asonlo. Sitame VIP atum sitame non pini arni ke Lorulangso area pu amat ke non mat ke nelitum abang chitheklongle, ko-an abusor ni dak kedo. Pu aphi sitame laso la-an akejutlo, lason akahingno pu abang nelitum thek ta theklongle, arju ta arjulongle, klem abang ta avela non amat ke. Konane amonit, konane pen kevangsi laso mane rent do-o non amat non along ke. Sitame la rent along kedo konane pen kevang atumsi, la rent kedo atumsi pine nangchiplang pute nanglitum vangra laso amonit aphan nangnep chengoi action enoi, nelitum ta nang support dunthuji lagile. Lasi labangso alam la women KSA atum, nanglitum kachipu women KSA, KSA pulote khei amoi arbung binong lake. Khei aphan akeme kam keklem nangji apotsi lapu din tap din phru, bok tap bok phru abang ke chokche chokche. Lasi nanglitum non amat vangra la sarlar atum aphan, Lorulangso area ta sar do tema, gaonbura do, lahai atum aphan diya nangchohang nangji. Si nelitum Lorulangso area pen nelitum nanglitum aphan sodak pen nangpinrem. Lasi nelitum media atum aphan chokha ke bihek koi laso alam aphuthak chok, ason kaprek ke ave. La-an la red light nangkepu det aphuthak nelitum ko-an ning kepung, ning kesoi, ning keduk. Ne adon tin ahum tin sitame, riso ejang do, pinso risomar do, korjang do, lahai korjang risomar ke Lorulangso area korjang risomar pute kosonsi amahang chiklang. Kosonsi ame kechang krak kedo lang. Bang pupo lake Lorulangso asor lote ko son son pu, lasonsi nangmatha pu mene pu, amena, imena, mena chimatha pu, nelitum sarpi atum amat sitame labangso alam abang ke chimatha meme alam. Isi alam la Lorulangso bojar. Bojar kedo atum ke koson non te kedo ko, dukan kedo. Nelitum laso aphan lok tong dukan kedo pu ma. Lasi bepar behat ta choklem nangkok. Nanglitum la women KSA atum nangtum jongsi women KSA, KSA kachipu pute klem pamenoi, dam pamenoi. Akimi ason an pute nelitum ta nang support nangji. Lasi labangso abang la red light area nangkepu det. Karjulong chot pen nanglitum red light area nangkehok abang ke lake chokche thektik. Nanglitum diya nangchohang vek nangji lake. Chokche thekthepik an. Lasi pini ke alam kepado-oji alam ke ave, main ke laso women KSA atum diya nangchohang nangkok lalu vet. Konte pini amat la social media along amat tame nangtum diya nangchipi det. Women KSA. Yang mati tentang ang ang dabo, kasi alamthe an abang neli o edo. Neli ke heli mobile kedo kedo seta aling sarmat heli chulak ta thekthe, chungku ta thekthe. Nama to kelo pen ke kedeng la asi kethek tuan masi muda nang le rok si. Heli la Women KSA a president na secretary na muthot pa rang ke executive body angmung. Ino dau sok isi kan ide alam laga. Heli arjulong ko karjulong. Alangli karjulong chot alam ke Dak hedi Lurangso area, red area pu ke nang declare nang hedi ke de bon. Cuma red area pu ke ilitum arve kejang nang ilitum theklong hulo. Yellow area do, pini, kopine, hedi red area do tang masana kongsi. Red area pu ba, pu ba nang, ilitum a-indir pa, indir lo kaheno thepik area hisap. Lasi lason kachin, hedi kaheno kechokche, kechoklem, thekdun longlok, kosonte, thekdun long pulote, hedi vangra, dak Lurangso ta sar do, lar do. Lurangso asar pen ne rap rap mo. Hedi nelitum, nelitum ke nangtum arong hedi oso, son nelitum, arjulong lo si kevang lo. Ang ba, mane, ne masih bete mo, hedi tum lo, dam lo. Muson si alanglitum hedi bunang ye pulo, kita nong ke, alanglitum karjulong, puya si pulo si karjulong pen bar, ate ye press release bisa ka pen hedi, amuk area ke, red area, amuk ke, amuk amuk, Taralangso tang, hedi tang. Pu Taralangso bethe ta, hedi non, non he tong ke hedi klang ang pusa den, alangtum chinidun ma, chinidun son ne tek lo he. Ne tek alangtum ke kabisar ye tum bisar lo, hedi rong asar atum kan bisar ma. Lapu hedi thang de press, ne, hedi ke, non ke mane hedi honggothon amonit lapu, ne ning hang ling di, tap tap ling di, phut phut dai ko ma. Chokche dai ye pusi, ma kami, hedi kami ye, menang pi pa be ko ye pusi, neli ate belum de la la do mang, ne hedi, rong asar along vangsi, ko nelitum chokche dai lo pan bak ke, mesti sikar nai pusi di. Itu. Lasi hedi, ko, Taralangso so tang ha, mati pu so tang ha. Halatum ye ni dak hai mane, ta ilitum dak, Lurangso ke ana din ta dak ilitum lo tong dak. Ana rong, rong pho rong throk tu dak, non mate dak, lo throk tu be, hedi jadi longle pin lang, lasi alangtum sonsi nang kadi long, masi ni long tong ma. Lasi laso alam bang si pedi ke. Nanglitum aphan. Athema nanglitum ke khaya amo ya bu. Kopine mane CM, EM atum ke chokche det. Kedindun nangji atum. Kopine hedi non ilitum ma badu kachini hulo. Ite, chetham da hedi juno da. Mondol atum kechoklem kechokche. Maha, mane officer atum, kechoklem kechokche, poisa kechoklem hanter. Lahai si alanglitum ke kini nai, lapu klemri, lapu klemri. Mondol atum mata hedi, dang jalan atum pun ke. Ye nangtum, aphan hedi atum report lo dei. Ade hina na hedi patta kaku dia nangtum, poisa kechok. Lahai si kini nai atum ne, lahai hedi alam hedi dia nisi. Kopine, lahai hino alam. Thik asal ta theklong pute ne tame he. Ne chek ale, ne long chek ale mane hedi gaonbura along mano. Ne longle pin tang son mano. Ningje nangje pusi. Ningje tame. Hedi nelitum arong gaonbura kalang ningje apo gaonbura hoi hisap neli. Neli ahin tame. Riso basa hoi neli. Neli ahin tame. Alangtum aphan. Mane immediate pini pen abang bong. Gaonbura along nangchini nangji. Nangchini neli, neli pini chokche jalo pini nangji pini. Neli ahin tame. Nangtheklongle pin pensi. La-an Lurulangso, number 3, red light. Kemisak alam ta di pensi alang, komangho pensi, komatru pensi alangtum laso alam kevang ma, kaningje ma, kepangbok ma. Jongsi laso Lurulangso angkang along inut bak kechokche dokok pulote alangtum matru pen vanghoi nanglep mut. Nanglep mut, nangle rong asar, rong asar aphan jonai lo, riso basa do, rong asar do, rong arat do. Je nanglitum arong. Ba nanglitum amekar, a-osopi ba a-osopo, lason lason choklem den. Nelitum non ako media hoi pen pangdak den lo, athema nelitum ahok alam longle. Lasi nelitum laso osopi aphan kangsai. Chok, kechokche aphan ke nelitum kadokave ta cherapdunji. Sitame non alanglitum theklongle pin alam pensi la Women KSA atum laso alam kepangdak ke nelitum ning pungpik, ning jangchepik, ning dukpik. Athema ladak rong asar do.